الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Аллагьас нилъер гьаруращинал лъикӀ гӀамал къабулги гьареги, нилъер мунагьалги чураги, Аллагьас нилъги, нилъее рокьулелги, нилъ рокьулелги цӀунаги дуниял ахираталъул балагь-гӀазабалдаса. Диналъул вацал, гьединго диналъул яцалги хадуб балагьизе ругел, ракӀ-ракӀалъ баркула нужеда дирго рахъалдасан, гьединго идараялъул рахъалдасан гьаб тӀаде щвараб РабигӀул-аввал моцӀ. Жиб нилъее цоги нухалъ нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, ракӀалде щвезавиялъе ресал кьолеллъунги бугеб, нилъер рукъзабахъе баракат рещтӀиялъе сабаблъунги бугеб, гьединго къиямасеб къоялъ нилъее аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, шафагӀат насиблъиялъе сабаблъунги бугеб моцӀ тӀаде бачӀин баркула нужеда ракӀ-ракӀалъ. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул вацал, букӀине кколеб куцалъ авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀакъалъ лъазабизеги, цинги гьесул адаб цӀунун, гьев кӀодо гьавун, гьесул хӀакъалъулъ бицинеги, цинги щивав чиясе рес кьеги рокъо-рокъоб кӀиго-лъабго чи ахӀунги ахӀичӀогониги, цо дагьаб жогӀаги гьесул гӀумруялъ хӀакъалъ бицун, гьеб рокъой баракат рещтӀинабизеги.